arkadaşlar, ben geldik kaynınca bugün güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şu video bug'a gidiyor. Bugün size arkadaşlar saf slime, sadece tutkal su ve boraks ile slime yapmaya bakacağım. Montaj yaptık bu arada. Montaj güzeldi bence. Survival Games'im. Montaj için epey bir uğraştık yani. Arkadaşlar tuş parmaklarımız ağrıyor. Hadi bakalım başlayalım. Merhaba arkadaşlar, Esin Yaptan ben Yağmur. Ben Zeynep. Bugün sizlerle saf slime yapacağız. Malzemelerimiz boraks suyumuz, kabımız, kaşığımız ve normal suyumuz. Sadece bununla yapacağız. Başka hiçbir şey katmayacağız. Yani boraks su ve şey olarak. Hemen başlayalım. İlk olarak tutkalımızı Dökülüyor mu o tutkal? Bozuldu. Evet, şimdi biz döktük. Hemen suyumuzu döküyoruz. Bunların ikisi de slime oluyor ki zaten. Arkadaşlar tutkalla suyu karıştırır, slime oluyor. 15 saniye falan karıştırır, sonra geri suyun içinden oluyor. Evet arkadaşlar, biz Kıvam aynen. Bu arada ışık pek yeter değil ama yine de bu kadar anca. Hemen boraks su basacağım. Ben uffa yaptım, doğru. Hemen ben de boraksı. Ay, bizim orada işte boraks almayalım, olmadı da. Arkadaşlar benim elim çok fena kameraya çarptı. Biz bunu Özür dileriz. Bu arada arkadaşlar bu... Arkadaşlar şimdi biz bunu birazcık bekleteceğiz ve sonra oynayacağız. Kierpellik Arkadaşlar, kuvvet direktörden yapmış. Çok güzel olmuştu. Biraz köpürcüklü kaldı ama rengi mükemmel. Ay, kıskandım. Ay kıvam çok güzel. Pek güzel. Saf slime böyle oluyormuş demek ki. Ama çok sıvı bırakıyor abici. Gösterelim. Birazcık da boraks atalım bence. Bence de. Nasıl oluyor ya? Ben Zeynep. Ben Ecenur. Bugün sizlerle birlikte bir Anam videoyu başlattım ha. Başlamış mı lan sahi? Ama başlamış. Arkadaşlar montaj güzel miydi? Ama neyse sonra geliriz. Ben o video bitti. Sonra siz yaptan işte görüşürüz falan filan dediler. Bunlar Kierbelling Power direktör kullanıyormuş orada. Şimdi size tutkal kapışması Monami vs Sudor. Ha, şu tutkal kapıştırıyorlar şunları. Aman hadi başlayalım. Tutkal kapışması, yani slime tutkal karışık bir kapışma yapacağız. şu şekilde ben Monami tutkalı aldım. Ben de Sudor marka tutkalımızı aldım. Dur daha Ben turuncu yapacağım. Ecenur da şundan dolayı yeşil yapacak. Öyle istedi. Şimdi hemen başlayalım ilk olarak. İkisi de yabancı marka aslında. Bu şekilde yakınlaştırmak istiyorum. Biraz ben tutkalımı açayım. Ne taraftan açayım? Çok karıştırdım. Açayım. Tamam. Ben Monami'yi açayım. Şöyle. Allah, siz istediğiniz yap kanaldan beni görürseniz vallahi yürüyün gidin. Bir kanal bulayım dedim, baktım böyle internete en uygun kanal sizsiniz. Yeter bu kadar. Daha doğrusu benimkiler videodayken böyle uzun videoları oynatıyor ama kastırıyor interneti. İyi internet olmayan videolarda öyle yapılıyor. Böyle kısa videoları rahat gösteriyor. Çok Hadi çıkmadı başlayalım. benimkinden. Şimdi suyu koyacağım. Aslında bu sefer birbirimize hiç karışmayacağız. Ay biraz fazla sert su. Şu Ben önce boyayı koymak istiyorum. Konuşuyorsunuz. Bakalım öyle mi olacak? Bu sefer Ecenur'a hiç karışmayacağım. İlk kapışmada biraz karışmıştı. İyice karıştı falan diye. Bu da bana karışmıştı ama. Evet, dokunmuş. Bence birazcık düşük koyalım. Arkadaşlar bir görsün. Ay rengi gerçekten çok güzel oldu benimki. Şu küçük kaptaki olan var ya, şu sağ taraftaki. Suyu çok koyacağım çünkü bacı slime olsun istemiyorum. Ben şimdi suyu koyan. Onunki daha güzel oldu bence. Önceki videomuzdaki farkı. Ben suyu hiç çok koymadım. Ben sen birazcık daha tutkal koy. Suyu fazla koydum değil mi? Evet. Ay karışmayacaktım. Niye karıştın ya? Evet. Olsun bacı slime'mış. Hiç sorun değil. Ama gerçekten biraz suyu fazla koymuşum.
Çok az tutkal koyabilirim. Açayım. Ha, şimdi boyamı Oo koyacağım. sen koyana kadar hız nerelere geldi. Uzun zamandır da video gelmiyordu değil mi arkadaşlar? 3 türlü slime'ımız yok, biz de yapalım dedik. Yeşil var mıydı bilmiyorum. En slime çorbamızda hepsi gitti. Ben yoktum maalesef. En Böyle çok oluyor mu sevdiğim lan? videodan. Oluyormuş. Gelemedi. Bak şimdi tutkal boraks aynen boraks koyan daha iyi. Ay, yapıyor. benimkinin rengi çok Şu güzel. mavili daha iyi. Maviliyi de Benim şu an kafama gelmiyor. Evet. Kesin mahvoldu. kaç dakika oldu lan? Koyacağım hatta. Ben Oha bu biraz 7 sakınma. dakika. Ben bunun yarısını izlerim iyice. Tutkal koysam iyi olacak sanırım. Bakayım mı? Şu borak suyu çekip şöyle su dolmakta. Devam ediyor. Ecem'e bence arkadaşlarına göster. Şu elini çek bence. Biz bunları kıvamına getirdik. Koyduk. Ece Nur ise 7 kez ekledi. Arkadaşlar mavi gibi duruyor şu anda. Gerçekten çok güzel mavi gibi duruyor aslında. Bu da çok açık bir turuncu gibi gözüküyor ama normalde Video sesi berbat. böyle bir turuncu. Keşke Ama daha 6 dakika oldu. 7 dakika daha bekleydim. Video biterdi. Ama bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bu arada arkadaşlar abone oldum. İstediğini yap. Like atak mı? Dislike atak. Çok şok marketiz. Ben bunları sonra izleyeceğim. Çok merak ediyorum. Ama bu videoyu burada bitiriyoruz. Videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like basıp beni mutlu edebilirsiniz ve montaj beğendiyseniz daha böyle montaj gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 2 like bekliyorum. 2 like olmasa da yine montaj yapacağım.